Донъя шиғриәтендә фажиғәләр төрлө, әммә тормош асылдары оҡшаш, шағирҙар бихисап. Намыҫын ғүмеренән өҫтөн ҡуйған Александр Пушкин, фашист пуляһы күкрәген үтәнән үтә тишеп ауған Гарсиа Лорка, Моабит зинданында йәшәү менән үлем араһында ижад итеүсе Муса Йәлил, башҡорт шиғриәтенең ҡабатланмаҫ шәхесенә әйләнгән Шәйехзада Бабич. Ғәҙәттә бындай шәхестәрҙең исеме шиғриәт сиктәренән үтеп, тарих биттәрендә урын алыусан. Ундайҙарҙың әжәле лә быуаттың иң ҙур фажиғәһе булып һанала. Хәҡиҡәт шунда: дауыллы заманда улар ваҡиғалар артына боҫоп ҡалмайҙар, ә ғәрәсәттең эсендә, уртаһында булалар. Заманында Бабич исеме әҙәбиәт һәм тарих биттәренән һыҙып ташланды. Рухташтары таш диуарҙар эсенә бикләнде. Ижадынан ситен булған ярты быуат балалар үҫте. Шиғырҙары ярсыҡ-ярсыҡ булып үҙе үткән утлы юлдарға һибелде. Бөгөн беҙ Бабичтың шиғриәтенә тоғролоҡ һаҡлап йәшәгән кешеләре хәтирәһе аша шағирҙың билдәле һәм билдәһеҙ ғүмер һуҡмаҡтарынан бергәләшеп үтәйек. Киске сәйҙән һуң беҙ ашханала ултыра инек. Ҡайҙалыр берәү шыңғыратып мандолина уйнап ебәрҙе. Көнө буйы Ғәлиә мәҙрәсәһендәге хәлдәргә таң ҡалып, унда уҡып ятҡан шәкерттәрҙең бәхеттәренә һоҡланып һәм тулҡынланып йөрөгән саҡта ғүмеремдә беренсе тапҡыр, етмәһә дини бер мәҙрәсәлә шундай музыка тауышын ишетеү Мине бөтөнләй хайран ҡалдырҙы. Әйҙәгеҙ, унда Бабич үҙенең һөнәрҙәрен күрһәтә булырға кәрәк. Шул минутта йыйылған шәкерттәрҙән берәү вешалканан коридор яҡ башына табуретка килтереп ҡуйҙы. Кемдәрҙер һул яҡтағы ятаҡхананан әлеге мандолина уйнаусыны алып сыҡтылар. Ә йыйылған шәкерттәр уларға юл биреп ҡаршы алдылар. Ултырма яғала аҡ күлдәк өҫтөнә кейгән яҡшы уҡ таушалған ябай пиджак. Башына ҡара кәләпүш кейгән ҡаҡса кәүҙәле оҙон буйлы һәм үҙен бик иркен тотоусы был мандолинасы егет ҡылансыҡланып уйнай-уйнай үҙенә шәкерттәр асҡан юлдан үтеп табуретка эргәһенә килде лә артыҡ үҙенсә бер ҡиәфәттә тынып ҡалды. Ә шәкерттәр нимәлер көткәндәй уға төбәлеп тындылар. Аяҡ бармаҡтары араһына медиатор ҡыҫтырып мандолина уйнай торған һәм үҙе әкәмәт шаян Шәйехзада Бабич тигән шәкерт шул була инде. Йоморо башлы, бер аҙ йәлпәгерәк танаулы, ҡалын ирендәре алға тумпайып торған ҙур ауыҙлы һәм башы менән сағыштырған саҡта шулай уҡ саманан тыш ҙур ҡолаҡлы был шәкерттең ҡулдары иһә үҙҙәре нәҙек, үҙҙәре бәләкәй, үҙҙәре сибек ине. Бабич инде шәкерттәрҙе оҙаҡ көттөрмәне. Мандолинаһының ҡайһы бер ҡылдарын көйләп алғас, шыңғыратып бер нисә тапҡыр сиртеп ҡараны ла, башын уң яҡҡа бора һәм күтәрә биреп уйнарға кереште. Ә һул ҡулының бармаҡтары мандолина ҡылдары өҫтөндә бейей башланы. Ә уң ҡулының ике бармағы араһына ҡыҫтырылған медиатор ҡылдарға бер тәңгәлдән генә сиртмәй. Һул ҡулына ҡарап, ул бер яҡынайып, бер йырағайып һикергеләр китә. Уның шул нәфис бармаҡтары мандолина уйнар өсөн генә шулай нәфис булып яратылған һымаҡ. Үҙе ҡушылып йырлаған көйҙө онотасаҡ түгелмен. Был көйҙө мин тәү башлап уның ауыҙынан ишеттем. Һәм шунда уҡ отоп та алдым. Бабич бик үҙенсәлекле ҡаңғылдап торған ҡалын тауышлы. Шул ҡалын тауышы менән бөтә мәҙрәсәне яңғыратып. Әлиәнең ятағында ике ҡатлы карауат, киләсәкте ҡайғыртайыҡ, үткән эшкә салауат. Ағиҙел ҡатаға, күкрәне ярға ҡала, донъя малына алданып, башың һалма хафаға. Донъя малына алданып, башың һалма хафаға. Ағиҙел буйына төшкәс юғалттым балдағымды, көтә-көтә ҡояш батҡас алданып алдауымды. Ағиҙел ҡатаға, тулҡыны ярға ҡаға, насар ҡыҙҙарға алданып, башың һалма хафаға. Насар ҡыҙҙарға алданып, башың һалма хафаға. Йыр яңғыраған һайын коридорҙағы шәкерттәрҙең һаны күбәйҙе. Кемдер берәү һабан туйҙағы кеүек итеп Бабич алдында түңәрәк бер майҙан барлыҡҡа килтерҙе. Уны күреү менән Бабич йырҙан туҡтаны ла бейеү көйө уйнай башланы. Кейгәндәр табандарын тыпылдатып, үксәле ситек кейгәндәр шаҡылдатып, береһе икенсеһен алмаштырып бейергә керештеләр. Был мәрәкә баҫҡыс эргәһендәге звонок йоҡларға ваҡыт икәнлеген белдереп, шылтыратҡанға саҡлым дауам итте. Звоноктар шылтыраны, ваҡыт етте йоҡларға. Туҡтамаһаң да туҡтарһың, ҡушалар бит йоҡларға. Ағиҙел ҡатаға, башың һалма хафаға. Эске тәртиптәрҙе боҙоп, башың һалма хафаға. Йәмәғәт, китапханалағы иғландарҙы уҡығанһығыҙҙыр. Ялҡау шәкерттәр кеүек йәй буйы йоҡлай торғас, күҙҙәре шешенеп бөткән милли көй, сәхнә вә әҙәбиәт түңәрәге уянып, яйлап ҡына эш башланы. Кем дә кем түңәрәктең эшенә ең һыҙғанып ташланырға әҙер, рәхим итегеҙ. Ундай дәртле йөрәктәрҙең үҙҙәренә генә һөйләй торған йәшерен серҙәребеҙ бар. Ә дәртһеҙ йөрәктәрҙе ятаҡханала таҡтанан түшәлгән йомшаҡ түшәктәр ҡосаҡ йәйеп көтәләр. Ҡайтһындар ҙа төштәрендә хур ҡыҙҙары күреп рәхәтләнеп йоҡлаһындар. Уларға хәйерле йоҡо. Әллә инде Бабичтың иғланы шәкерттәрҙә шул саҡлы ҡыҙыҡһыныу уятты. Әллә түңәрәк эштәренә ҡатнашырға теләүселәр шул саҡлы күп булдылармы? Ләкин сығып китеүселәр бик аҙ булды. Берәүҙәр хорҙа йырларға теләне, икенселәр оркестрҙа уйнарға, өсөнсөләр декламация һөйләргә, дүртенселәр бейергә яҙылдылар. Бына шул көндән һуң Бабич үҙ эштәрен яйға һала башланы. Бер көндө хорҙа йырларға теләүселәрҙең һәр береһен айырым-айырым йырлатып ҡараны ла, йыр башлаусыларҙы билдәләп репетиция яһарға ҡушты. Икенсе көндө ҡыллы оркестрҙа ҡатнашыусылар менән, унан һуң декламатор һәм бейеүселәр менән шөғөлләнде. Шулай итеп, әҙәбиәт кисәһенә әҙерлек башланды. Ул йырларға, бейергә, музыка ҡоралдарында уйнарға һәм һөйләргә теләгән айырым шәкерттәрҙе бик ҙур иғтибар менән тыңлай. Әгәр ҙә уларҙың берәйһендә берәй төрлө эшкә талант сатҡыһы барлығын тойһа, ул инде был егетте үҙ күҙ ҡарашынан ситкә ебәрмәй, һәр ваҡыт күҙәтеп бара. Әгәр ҙә берәй шәкерт бик уңышлы сығыш яһаны икән, быға инде ул үҙе тапҡан алтын кеүек итеп, бөтә йөрәгенән шатлана. Һеҙ инде сәхнәгә сыҡҡас артист булаһығыҙ. Артист кеше ҡыҙғаныс нәмәләрҙе һөйләгән саҡта тыңлаусыларҙы илатырлыҡ хәлгә килтерерлек итеп оҫта һөйләргә тейеш. Әммә үҙе үкһемәҫкә тейеш. Уның ҡарауы көлкөлө әҫәрҙәрҙе һөйләгән саҡта тыңлаусылар тилергән кешеләр һымаҡ шарҡылдашып көлһөндәр. Ә үҙеңдең йөҙөң болотло көн һымаҡ һытыҡ булыр. Ә репетиция яһаған саҡта ул иң ҡаты бәғерле бер судья ине. Һис бер кешенең кәйефенә ҡарамайынса сатнатып әйтә бирә. Бигерәк тә декламаторҙарҙың үҙәгенә үтә ине. Айға мендем. Ай нурында ҡойондом, уйнаным, туйманым. Һин уны бына шулай. Айға мендем. Ай нуры менән ҡойондом, уйнаным, күп һөйөндөм, һөйөнөс менән төйөлдөм, туйманым, туйманым. Айҙан уҙып мендем, ҡояшҡа ашҡынып. Юҡ, шулай ҙа булманы ташҡын күңелде баҫтырып. Шул барыштан барышыма киттем Хоҙайҙың ғәрешенә. 18 000 ғәләме артымда ҡалды барыһы ла. Ни эшләптер, тапманым күңелем ҡарар ғәрешендә лә. Көрсөйҙө күрһәм дә хатта тынманым уныһында ла. Шәйехзада Бабичты беренсе тапҡыр сәхнәлә күреүемде мин әле булһа ла бик яҡшы хәтерләйем. 1914 йылдың октябрь урталарында элекке Өфө губернаһының дворяндәренең клубы, хәҙерге Өфө дәүләт сәнғәт академияһы урынлашҡан бинала әҙәбиәт, йыр һәм музыка кисәһе уҙғарылғайны. Был кисәлә башҡарыусы булып ҡатнашыусылар араһында Солтан Ғәбәши менән бер рәттән Шәйехзада Бабич та бар ине. Асығыраҡ итеп әйткән саҡта, ошо ике йәш талант был кисәнең йәме һәм уның программаһын баштан аяҡ алып барыусы көс булды. Быға тиклем Бабичтың публика алдында шундай уңышлы сығышы булғандырмы, юҡтырмы белмәйем. Әгәр ҙә булмаһа, был кисә уға тәү башлап дан ҡапҡаһын асып ебәргән тәүге бер көн һәм кисә булғандыр. Шулай тура килеүен әйт әле һин уның. Тап шул әҙәбиәт кисәһе буласаҡ көндө генә «Тормош» газетаһында Бабичтың «Мандолина» исемле бер шиғыры баҫылып сыҡты. Әй, үҙәк өҙгөс тауышлы, зарлы, моңло мандолин. Килсе, моңлансы бер, мин дә тыңлап моңланырмын. Һин минең йән серҙәшем, йән моңдашымһың, мандолин. Сергә бөткән, моңға бөткән зарлы тауышың йәнгәйем. Шул һинең тауышың ғына тик дәртемә дарман бирә. Шул бирә һәр нәмәне, шул йән бирә, шул йәм бирә. Шул миңә уй, шул миңә хис, шул миңәргә аң бирә. Шул миңә сер шишмәһенән ынйы вә мәрйен бирә. Әй, күңелемде сафлаусы мөҡәддәс мандолин, Һине тыңлап күҙҙәремде саф йәшкә мансып илайым. Һине тыңлап бары керҙән, бары таптан сафланам. Сафланам да, пакланам да. Алла, Алла, Алла тим. Эй, серле илһамлы ғәжәйеп мандолин. Әйҙә һыҙҙыр, әйҙә өҙҙөрт. Сафланайым, иманланайым. Был ваҡытҡа тиклем Шура журналында баҫылған ҡайһы бер ваҡ-төйәк парсаларын иҫәпкә алмағанда, Шаян Шәйехзада Бабич шиғриәт майҙанына ылысын мәғәнәһендә бына шулай мандолинаһын яңғыратып килеп керҙе. Шулай булды. 1916 йылдың яҙында Ғәлиә мәҙрәсәһен тамамлап сыҡҡас, Бабич көҙ көнө Троицк ҡалаһына уҡытыусы булып киткәнгә саҡлы Өфөлә йәшәне һәм тулыһынса ижади эшкә сумды. Әгәр ҙә һеҙ Бабичтың әҙәби мираҫына өҫтән генә булһа ла күҙ ташлаһағыҙ, уның ғүмерендә 1916 йыл кеүек ижади байлыҡлы бер йылды таба алмаҫһығыҙ. Ошо йылда ул татар әҙәбиәтендәге сатирик һәм юмористик әҫәрҙәрҙе туплап көлкө ҡапсығы яһап сығарҙы. Уның Ғазазил, Ҡандала кеүек балладалары, иң яҡшы лирикалары һәм эпиграммаларының яртыһынан күбеһе ошо йылда Өфөлә яҙылдылар. Бабичтың шиғырҙарын ҡыҙыҡһыныу менән уҡып бара инем, ә шағирҙың үҙен күргәнем юҡ. Мәжит Ғафури уның менән таныштырырға вәғәҙә итте. Шулай Өфөгә килеүемде ишетеп, фатирыма мөғәллимәләр курсында уҡыған, элек миндә уҡып киткән Һауа исемле бер таныш ҡыҙ килеп керҙе. Әйе. Мөмкинме? Мөмкин. Һаумыһығыҙ? Һау ғынабыҙ әле. Бәй, һауа туғаным, һау ғынабыҙ әле. Үҙең нисек? Киләле, күреш. Бына был минең дуҫым Ғәлиә шәкерте. Һаумыһығыҙ? Һау ғынабыҙ әле. Һауа менән мауығып был егеттең кем тип таныштырғанына иғтибар итмәгәнмен. Ғәлиә мәҙрәсәһен тамамлаған тигәне генә иҫемдә ҡалған. Әйҙә, ҡустым, ултырайыҡ. Әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Шулай итеп, Ғәлиә мәҙрәсәһен тамамлаған тиһең инде, ә? Эйе. Шәп. Нимәһе шәп? Ғәлиәнән шәп кенә кешеләр сыға тиме? Бына һин шул мәҙрәсәне тамамлағанһың, тимәк һин дә зыялы булаһың. Әйт әле миңә, бына ошо шиғырҙы кем яҙған? Күктә Алла, ерҙә иблис, мин малай. Береһе дин тип, береһе мин тип тартҡылай. Белмәйем, әллә Алла, әллә иблис алдалай. Йә? Йә, әйт инде, әйт. Белмәгәс, нимәһен әйтһен? Һиңә, ҡустым, был мәҙрәсәгә яңынан инеп уҡырға тәҡдим итәм. Улай булғас ни, миңә лә рөхсәт итегеҙ һеҙгә берәй шиғыр уҡып ебәрергә. Тыңлайым, Шуны тыңлайым. кем яҙған әйтегеҙсе. Дөнжөдән өмөтөм жоҡ минең тимен. Өмөргә еткәнсе текенмәймен. Азаттыҡтың тыныштыҡ көксөгөнөм, ойоҡ тамаҡ тәнен баҡ эҙләгәнем. Мин бит ҡаҙаҡса аңламайым тигән булдым. Аҙ-маҙ аңлай инем әлбиттә, был шиғырҙы ла төшөндөм. Тик был шиғырҙың кемдеке икәнен белмәгәс, ҡаҙаҡ теленә япһарға булдым. Аңламаһағыҙ ни, руссаһын уҡып ебәрәйем. Уж не жду от жизни ничего я, и не жаль мне прошлого ничуть. Я ищу свободы и покоя. Я б хотел забыться и заснуть. Белмәйем, ҡустым. Белмәйем. Зариф ағай, һәм был шиғырҙы бит Лермонтов яҙған. Ә ҡаҙаҡсаға абай тәржемә иткән. Лермонтов. Ярай, Зариф ағай, был шиғыр. Исеме кем булды әле, ҡустым? Әлеге ваҡытыбыҙ юҡ. Мөғәллимәләрҙең әҙәби кисәһенә ашығабыҙ. Берәй икенсе тапҡыр иркенләп ултырып һөйләшеп алырбыҙ, яраймы? Ярай, ҡустым, ярай. Һау булып тороғоҙ, Зариф ағай. Һау Әйҙә, булығыҙ. киттек. Ярай, һауа туғаным, һау бул. Ярай, һау булығыҙ. Һау бул. Һауа менән был егет оҙаҡ та ултырманылар, ашығып сығып киттеләр. Бер нисә көндән һуң мин Тормош газетаһы редакцияһына керҙем. Унда Мәжит Ғафури, Закир Ҡадри, Сәғит Сүншәләй газетаға килтергән кемдеңдер шиғырын тикшереп ултыралар ине. Улар араһында теге егет тә бар. Мөмкинме, егеттәр? Сәләм, Мәжит дуҫ. Зариф дуҫ, әйҙә, әйҙә, түрҙән ул, түрҙән ул. Һаумы, Закир? Ҡара әле. Әйе, әйе. Мин һине Бабич менән таныштырырмын тигәйнем бит. Әйе, әйе. Бына таныш булығыҙ. Ғәфү итегеҙ. Һаумы, һаумы? Зариф ағай, Башири. Бабич. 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 Ой, Бабич. Ҡара әле, малай, мин һине бөтөнләй икенселәй күҙ алдына килтергәйнем бит. Дуҫтар, аптырап тормағыҙ. Беҙ Зариф ағай Башири менән күптән таныша биреп ҡалғайныҡ инде. Әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Рәхмәт. Бабич. Ләкин Тормош газетаһындағы ултырыш бик үк күңелле булып үтмәне. Сүнчәләйҙең шиғырын ҡабул иттеләр, һуңынан Бабичты тыңларға булдылар. Ул үҙенең Көтәм тигән шиғырын алып килгән икән. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Шиғырымдың ике сәйер яғы бар. Беренсенән ул шаҡтай ҡыйыу, ә икенсенән башҡорт телендә яҙылған. Һәм мин уның газетала башҡорт телендә баҫылыуын теләр инем. Йөрөгәндә башҡорт туғайҙары йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрөһәм балҡый йәннәт нуры гөлөстан. Меҫкен башҡорт ауылдарын килеп күрһәм, аңҡый хәсрәт, үлем гөлөстан. Гөлөстандай ғәмле ауылдарҙа ҡыбырлаша йәнле мәйеттәр. Йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп илап ята Һаҡмар, Яйыҡтар. Йәнем ташып, бәғрем өҙгөләнеп ләғнәт уҡыйым. Кемгә? Белмәйем. Килер микән аҡ көн беҙгә лә тип Уралҡайға ҡарап илайым. Күрәм, үҙ олпатын боҙмай һаҡлап Урал ята әкрен тын ғына. Ала шундай йәнде тынлыҡ һаҡлап, килә башлай тәмле уй ғына. Ишеткәндәй булам әллә ҡайҙан ырыҫ, бәхет, өмөт йырҙарын. Өмөт ҡайнап ташып күкрәгемдән, көтәм тиҙҙән аҡ көн тыуғанын. Бабичтың был шиғыры миңә лә, башҡаларға ла бик оҡшаны. Ләкин Тормош газетаһының редакторы Закир Ҡадири ғына хупламаны. Мин был шиғырҙы Бабич үҙе әйткән сәйер яҡтарын алып ташлағанда ғына баҫтырып сығарған. Ә былай юҡ. Беҙҙең халҡыбыҙға ирекле көндәр килмәйенсә, был шиғыр донъя күрә алмаҫ ахыры. Әммә мин был ваҡыттарҙы көтәм.